Báiyain, bosóror din ólor bútore eén hodún mousóm ókkol, eén hodún din ól asé, ziín oinno thaimottú aró bicí kimoti, ziínor fozilot bicí. Éndilla din, fozilot ola din ólor bútore Zulhijja macór 10 tarík, iíno bicí mortaba wala, iíno bicí fozilot wala. Tóile iínor maze añára bicí bicí éndilla sóafor ham goijjúm, iínor maze éndilla bicí bicí guná hamottún añára rukí tákiyum. Tóile cómoi iínor maze bála ham zodi bec goródde óile sóaf dhabol óibo, éndilla guná ham zodi bec goródde óile guná éndilla dhabol óibo. Tóile Zulhijja mac iínor maze añára bicí Allar hañsé touba, éndilla Allar hañsé estegfar ókkol bicí goijjúm. Oinno thaimot goijjílam de yíattú aró bicí bicí touba añára thaim iínor maze goríyum. Allah pak Kuranor maze formaiye, "وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون." Tuáñra Allar nozdik, tuáñra Allar hañsé touba goró, ó mumin ókkol, tuáñra kamiyab óiba. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ettór uggúa azim cókso ói baade yó, zibár agor guná, zibár fisór guná maf, eén uggúa azim cókso ónor baujud yó, Rosul Islame hádisor maze hoóde, aññí uggúa manúic dinor maze Allar hañsé 100 bar éndilla aññí touba sai. Ar uggúa hádisor maze, aññí uggúa manúic, aññí Rosul ónor baujud yó, aññí dinor maze 70 baror uore uore Allar hañsé touba aññí estegfar gorí. Tóile añárattú hondilla gorá foribó, cómoi iínoré añárattú kibáfe éndilla kodor gorá foribó. Tóile añára touba zodi estegfar gorídde óile, añárattú éndilla bicí niyamot ókkol hásil óibo. Ek lombóror maze añárattún Allar hañsé añára bicí tokorrub wala boni faijjúm, Allar mahábub banda boni faijjúm, Allar loi taallukat juçai faijjúm. Éndilla estegfar gorídde óile ahérator azabottún añára nejat faiyúm. Estegfar gorídde óile éndilla bicí bicí biyaram ókkolottún añára hefazot táki faijjúm. Ziínolla éndilla bencóttu bicí bicí thiañ ókkol éndilla hósso. Tóile Allah taalaye añáráre thaim iínoré bicí bicí kodor gorí, touba estegfar bicí goríyore Allar mahábub banda boni diyóre duniyat táibolla toufik nosib gorouk.